Evet, hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Doğu felsefesine bir bakış atacağız. Esasında insan nedir, insana özgü olan nedir? Bu soruların cevabını arıyoruz felsefe ışığında. Tabii en eski felsefeler nereden doğmuş diye baktığımızda kadim Hint felsefesini burada özellikle ele almak gerekiyor. Şu sorudan yola çıkacağız. İnsanın çok katmanlı, çok planlı yapısında insan kendi doğasını tanımadan etik